zoo. Polskie zoo. Gdy nie ma krat, przymusu brak, dozorcy też nawiali. Zmienia się zoo we wspólny dom, gdzie wolność i pluralizm. Lecz gdy uważnie spojrzysz w koło, mina ci zrzednie mocno, bo niewydolne, chociaż wolne polskie zoo. Stary wybieg, grząska fosa, polskie zoo. Polskie zoo, polskie zoo, polskie zoo. Polskie zoo, polskie zoo, polskie zoo. Jeszcze wiosenka nie tak blisko. I jeszcze noszę ciepłe gacie. A już w przyrodzie rusza wszystko. W elitach. I w elektoracie. Lecą opinii notowania. Nawet ja tracę punkty cenne. Lecz więcej słonka się wyłania. Lewicy gorzej, nam przyjemniej. Chociaż pismacy wielką zgrają, już nam nagrody wytykają. Które za rok rządzenia cały słusznie się wszystkim należały. Dziś zarząd nie ma też luksusu. Z bomby wyrwana już zawleczka. Inteligencja wróży z fusów. A chłopstwa? Jak to chłopstwo z mleczka. I jaka profesora rada? Powiedział, pora już się zsiadać. To kiedy zrobić podorywki, gdy trwa przygrywka do rozgrywki? Wypuszcza pędy świerk i sosna. Kogo obudzą wiatry halne? Kangur Wiktora właśnie dostał. To jest podobno uleczalne, lecz mój następca wciąż bez formy. Nie umie ostro z Roskim pić. Bo to jest Wiktor Czarnomordin i z nim nie wytargujesz nic. A z Kozyriewem zrobić ruch. Do tańca trzeba jednak dwóch. A bardzo proszę, zatańczycie. Это полонез? Так. Простите. Козырьев гладкий, зна французский. Lecz męską możesz z mózgowalką. Rzuciłem projekt mu Wokulski. Tak, точно. No теперь, kto lalką? Gdy wojska w Bośni poszły w ruch, w imperium wstąpił nowy duch. Po tej zagrywce z Serbią nagle Moskwa buńczuczna i pogodna. Za Kreml chwycił wicher w żagle. Szczególnie jedna łódź podwodna. Ależ to bestia mocna, szybka i trudna wręcz do wyłowienia. A może to jest złota rybka, co spełni nasze trzy życzenia? Rybeńko, odbij się od dna! Życzenia budu tylko dwa. Mogą być dwa, ja nie bohater! Nie dość, że skąpa jeszcze chytra! Wypuśćcie mnie w kibini mater i передайте nam pół litra. I co? Zniknęła w jednej chwili. Może nie miała właśnie czasu. Jankesi by jej nie kupili, tak jak za moich dobrych czasów. Gdym jak Kościuszko i Pułaski sprzedawał układ im warszawski w kawałkach. Skóry mane. Wiem. Czołg kupię. Tylko razem z psem. Lecz kiedy Szarik w czołgu naszym służył Afganom czy Kitajcom, czyż nie miał dylematów strasznych? Kto bohaterem, a kto zdrajcą. Generał Gawron cwaniak stary. Lecz gdzie podziały się dolary? Ja ich nie wziąłem. Baju, baju, mamony dawno nie ma w kraju. KGB, myślę, z forsy tej płaciła swoim CIA. Co ci napadło, drogi bieli? Aresztowania w jednej chwili? Mój agent nie przynosił szkody, bo dobrze wiesz, jak Bóg na niebie, że on szpiegował na dwie strony. I tylko forsę brał dla siebie.
Konflikt nie nużen był nikomu. To czemu, Borja, mój kochany, mych nie odbierasz telefonów? Byłem ciut niedysponowany. Lekarz lek taki dał mi ranu, po którym język kolkiem stanął. Języki warto znać wszechstronnie. Żeby ich w gębie nie zapomnieć. Dlatego już niejedna fisza uczyć zaczęła się Englisza. Na wojsko strach ogromny padł. Kadra na lektoraty zdaje. Uczy się generalny sztab odróżniać Hello Boys od Fire! Generały pilnie ćwiczą. Koniec komend cyrylicą. To już niepotrzebne nam. Oh, my darling, Uncle Sam. A ja oglądam całe dnie, jak w sprawie emerytur radzą. To ty służyłaś? Tak, w UB. Pawilon 10. To nie dadzą. Jako sprzątaczka. A, to dadzą. Lecz twierdzi świadków, chyba z 300, że biłam ścierą. A to nie dadzą. Biłam, lecz tylko komunistów. O, to może dadzą ci. A liści dziś to już nie są. Komuniści od lat na nowej tkwią pozycji. Pół w rządzie, a pół w opozycji. To tylko płakać. Dobrze, że jest chociaż ręka z KGB. Już nieba matowieje lazur. Sacza opinia niespokojna, gdy lew pokazał swój żywi pazur. Czy to manewry są, czy wojna? Zabrał doradców, podarł projekt. Od stalinowskich krylnie pachołków. Wojny na górce się nie boję, lecz bardzo mnie zastało w dołku. I co na to powie towarzysz Mieszałek? Znany jest arsenał królewskich numerów. Pazur pokazuje lew co poniedziałek. W swoim mapę czole prosto z bel... Wybiegł! Hurał bardzo lwa zbrzydził. Pokazał nam Rygi, że ma dosyć wszystkiego i jedzie do Rygi. Projekt bitwy z komuną jest prawie gotowy. Ja też muszę pojechać. Gdzie? Do Częstochowy. Znów? W podłużach Mieszałka dziwna monotonia. Choć widziałem tam obraz, wysiadła w nim Fonia. I choć długo mówiłem jak dziad do obrazu, to obraz odpowiedzi nie dał ani razu. I zanim ci ochota przyjdzie do powtórki, wpadnij do mnie pomodlić się do miniaturki. Przez to koncesję dziś ma szansę duże dostać obok Marii. Również radio Józef. Lecz tylko słabej mocy. Czemu? Bo nie trzeba, by za dużo z programu dotarło do nieba. A propos, gdy rozdane na eter koncesje, czy Rada Telesupła zawiesi swe sesje? Skądże? Zaczną na pewno, pracusie kochane, wydawać koncesyjki nam na odbieranie. Co takiego? Na przykład okaże się normą, że artystom i starcom przysługuje porno. A jeśli masz maturę, nawet przy niedzieli nie wolno śledzić Marii ani Manueli. A transmisje z hurału pozwolą odbierać społeczeństwu za słoną cenę dekodera. A po co ten dekoder? Aby przetłumaczył ten język mowy trawy na współczesny, saczy. Fuda, porno, erotyzm trzeba by zalecić. Od studia wyborczego trzymać z dala dzieci. Teraz studio wyborcze? Wynika z tej lekcji, że to szybki początek już wolnej elekcji. Na króla, jeśli trzeba, znowu w sranki ruszę. Ja też mogę. Ja zawsze. A nie chcę, ale muszę. Lewica ma lidera. Dwóch. Trzech. Albo czterech. Gdybym nie kandydował, to byłbym frajerem. A prawica
bez wodza, chociaż się skupiła. Być może to jest właśnie nasza główna siła. Gdy ten rój się nawzajem obelgą wytruje, my zgłosimy znienacka. Mnie? Z góry dziękuję. Nigdy, dopóki Mietek nosi za nim widły. Tak, choć dobry polityk nie zna słowa nigdy. Wszystkie łosie mają w nosie, żubr popłakał się jak bubr. Znika właśnie wyszło prosie, chór padalców broli kubr. Piszczy w trawie lub brzmi w trzcinie, sieją burzę albo mak. Wydarzenia i opinie, a czasami nawet fakt. Wszystkie łosie mają w nosie, żubr popłakał się jak bubr. Znika właśnie wyszło prosie, chór padalców broli kubr. Piszczy w trawie lub trzcinie, sieją burzę albo mak. Wydarzenia i opinie, a czasami nawet fakt. Akt? Akt? Brak? Smok? Tak? Wojna! Oj nie! Aha!